Hello, mei guayna, mei guayna ta gaymei tingzin khatni chungin chungzaucna bammei guay ta reymei khou thuanc riu e. Kumna asei banchat bu tuang zaeng 22 puinei khou Jadonang Memorial Football Tournament palup kanmei tuang team nunc guay akhatni kaniw tuang score nunc guay ta mei guaymei pam khou kumna sa ndauhlou nuh e. Reymei tuang match khou hei, loukhwan khwang 7 keipui ganv khou hei Uchiwa akhatni Sangai Prou kanei palup khou hei, Sangai Prou ruina 2-1 khou kumna ngamlou kan the. Scorer nunc guay tuang zanc ruina Uchiwa khou hei Abel Nkhing Chamai ruina goal akhat kumna jersey number 11 kumna Sangai Prou tuang scorer nunc guay tuang zanc ruina Kamei Jordan Ganlik jersey number 8 ruina goal akhat akhatni Rejoice Chithung jersey number 25 ruina goal akhat swna kumna ngamlou kan the. Second match khou ruina Aling FC akhatni Hidaksuang kanei palup khou hei Aling FC ruina 7-0 khou kumna ngamlou kan the. Scorer nunc guay tuang zanc ruina L Bungobi Singh goal akhat jersey number 9 akhatni Thonkam jersey number 6 ruina goal kanei kumna Suanthai jersey number 8 ruina goal akhat kumna TH Ting jersey number 17 ruina goal kanei kumna Tasi Wangbou Chawang jersey number 43 ruina goal akhat swna kumna ngamlou kan the. Kathumh tangmei match khou ruina Namching akhatni Kuiluang kanei palup khou hei Kuiluang ruina 1-0 khou kumna ngamlou kan the. Scorer tuang zanc ruina Lungui Malangmei jersey number 30 ruina goal akhat channa kumna ngamlou kan the. Kumna banchat bu tuang zaeng 22 puinei tuang match khamliangmei tuang match hei Kaikhu akhatni Mahabali kanei palup khou hei Kaikhu ruina 3-0 khou kumna ngamlou kan the. Scorer nunc guay tuang zanc ruina Kinthui Panmei jersey number 7 ruina goal akhat kumna Ragai Singonmei jersey number 19 ruina goal akhat akhatni Lungguangmei Gonmei ruina goal akhat jersey number 6 kumna Kaikhu ruina ngamlou kan the. Kumna mei guayna banchat bu tuang zaeng 28 puinei khou ni kumna match hei swlou puni kumna loukhwan tuang match ruina Chuangphun akhatni Keisamthong kanei kumna paluplou puni reymei tuang match khou hei kumna kanei swmei match khou ruina Gaisiamlong akhatni Chingkhulong rui kumna paluplou puni kumna third match khou ruina Rengzaeng akhatni Khunli ruina kumna paluplou puni kumna khammei tuang match ruina Namdilong akhatni Irilbung kanei ruina kumna paluplou puni. Kumna mei guayna ruina salou na bammei athuan timik khou hei kumna salou na bammei team nunc guay khang machuanglou khang akhatni support swlou khang gang gei rou o samei hei mei guayna pam khou zaenghuay tuang e. Thank you the.